Sælverið þið og verið velkomin í flugusmiðuna. Í þetta skipti ætlaði að hitta flugu sem að þetta er einhvers konar náttúrulega eitthvað út í loftið nema þetta afbrigði af þessari flugu. Ekkert hvort þetta hafi nafnið eitthvað en ég ætlaði ekki búin að nefna hana, má vel verið að sé til eitthvað staðar hjá einhverjum í einhverju. Undir eitthvað rauður nafni. Við erum með kúlu augu, ekki kúlu, heldur heita hana dambel augu, eða kúlu blí augu, á fluguna, hér er hér. Ég ætla að hafa þau hérna. Þurfum að nýta þau þannig á þetta. Sé ekki út allt. Ég erum þetta Arex. Classic Streamer nummer 6 í þessa flugu. Nú er hann nýtt þetta 6 eða 8. Tvinnin er 8.0. Classic Vaxt frá Semperfly. Hann er hér. Frábær tvinni. Og við erum að nýta þetta á jána legglangan streamer öngul. Þetta er svipufluga, þetta er ekki alveg nákvæmlega eins og ákveðin fluga sem ég með í huga. Svipur henni, sem ég heldur ekki minna. En ég misti fisk á því fyrra, sem bara snappaði átveðanbenda tveim bara, þú veist, ding. Fór bara með fluguna, hann er sennilega með hann í kjaftinum. En alltaf ekki nema þegar ykkur veitt hennar fisk og litla sjó, það má vera. Það eru hérna undir þetta alltaf að súra augum först. Svo þegar við erum með svona augu, þá hefur það að sniðugt að bregða að dropa superglú á þetta til að þetta er búið að vefja. Nú styttist í vorið, þegar það komið hérna að þetta í vor og vorviðin byrjuð. Til ykkar hérna, ég er nú búin að byrta á Facebook sem að gengu út frá því að ég erði á sýningunni þarna, flugur á veiði. Í loka apríl þá var ég ekki þar því miður, það var ákvörðun þess sem að heldur í sýninguna að útiloka mig af sýningunni eftir einhver, ég veit ég að einhver sem kortu þess aðan undan minni þáttöku. Það er náttúrulega voðalega leiðilegt þeirra. Þegar svoleiðis er, en ég vísa bara til pistilsin sem ég skrifaði málið á Facebook hjá mér á flugusmiðu síðuna. Stél. Back to business. Stél. Þegar blant búki. Ekki minna. Og við nýtum þetta bara niður svona eins og við erum að nýta stél á stjórflugum. Svo koma þetta lappir. Og sjartrúskræð búkur. Þann má ef þið eigi sko alveg eitur grænan lit þá er hægt að nota hann líka, ekki það því. Og þið munum með sem sé, kannski ég færti hérna væðsinn svona. Þið munum þeir eru með hérna marabú, bleiti bautan hérna, smá. Strúkið þetta hún aftur, þá var þetta ekki að dingla eitthvað út í loftið fyrir manni. Klippum þetta hérna uppið stilk alveg. Ég snjálátt að við komist. Já, ég vil sem sé ekki á flugur á veiði, hérna hvað þessi sýning heitir í lok apríl, bara því miður. En það er ekki allt fengið það bara. Þetta er búin að ráðstafa helginni eitthvað. Sennilega verið að veiða. Ég ætla ekki að hafa neitt klingur í skottinu á þessari flugu, en búkurinn á henni er svona sé svona holographic gold, þetta sem sé hérna flúorgrænt channel frá Semperfly. Við erum með hérna bútaði hérna, við erum að klippa til og við skellum honum hérna niður. Þetta er rosalega einföld fluga. Þess að við sjáum að þetta er ekki neinn geimvísindi að nýta þetta. Alls ekki.
En hún fiskaði, það var í, ég að fá þetta í litla sjó, þú heldur mikið, vel. Þarna í draugatangina eða hvað þetta heitir og svo í Hermannsvíkinni líka. Kemur þetta svona sem sé. Það sé bara að sé von þetta dugi. Þetta dugar valla, tæplega, það ekki endan þetta á þessu. Þannig að við einum snúningarna. Þetta var tæft. En, það bjarga sér. Það sem artfyrringar hafa löngum gert, það að redda sér. Lítum þetta svona niður hérna. Það var þetta flugan. Og upphaflega nýtti ég þessa flugu úr Game Changer efni. Þetta náttúrulega bara eins og hérna Alima Coast Lure og þessar flugur erlendis frá. Þú veist, ég ekki að finna upp hjólið hérna. Það bara vona að sé enginn sem haldi því fram. En til þess að opna aðeins fyrir krókin, sem sé fyrir oddin og önglunum hérna, þá myndi ég snýrt hana aðeins hérna neðan. Þannig að taka aðeins af henni hérna, en ekki mikið, þetta bara hann rétt til þess að opna þetta þannig að sko oddinu sé geti, þú veist, veitt krækt í. Hrýnur af þessu. Reyksum þetta. Og til þess að gera þess að fluga enn girnilegri, þá voru ég að nota hana Sirilegs Sjartrúðs Bart frá Semperflæð. Þið geti náttúrulega nota bara og skýra henni hvaða liti sem þið viljið. En svona græn fluga með þessum augum eða gulum augum hefur reyns með rosalega vel hérna upp frá. Og til að vera alveg hreinskilin með pælinguna bakveg þessa flugu hann var einn af það sem var með okkur að veða, hann var að fá spún í mjög svipuðum lit og þá nýtti ég með stærri að sko, nýtti þetta á krókum með tvö og það var bara eins og spún á lengt hjá mér. Það er kannski óþorrilega, þetta kastaði alltaf en ég nýtti það stóra flugu líka og fekk fiska hana líka. Við viljum að bregða þetta smá gúmilöggum. Tökum svona tvö stykki. Það ætti að duga. Og þá erum við að nýta þær sko sem sé ofan á og nálega að dingla hérna til hliðar sko. Við getum klift lappirnar sko svona í tvennt sem sé svona. Það þurfir ekki að vera fullkomnar á lundi en þetta er bara að gera til þess að það dingli út úr flugunni og skapa einhverja hreyfingu. Festum þetta bara að varlega hérna niður. Getur verið svona sem nýtt sem vangur eða svona já. Það liggur þetta einnig yfir. Svo gerum við annað eins hérna sem þetta er lappir hérna fyrir neðan líka. Getum tekið þessa lappir sem að vera hérna eftir og þetta er bara setja þetta undir, ekkert að því. Þetta skapar hellingshreyfingu vatninu svo er annað við þessa flugu líka að þér eru hann að þykku efni og nýtir vatn af undan sér og býr til að virðist vera eitthvað víbringi vatninu sem að trublar fiskin eða æsir hann eitthvað upp í tökum. Hann var að elta þetta meira allavega þetta moment sem ég lenti þarna í miklu mikilli veiði með makarnum honum Inga vinnum minnum og félaga og besta makkar í heimi. Þá vorum við með blakkóst og vorum við hitt við þetta til að prófa en hann mest og það voru þannig birtuskilir þegar maður sá vel í vatnið og marga metu út frá sér. Það var alltaf 2-3 skuggar eða vel 4 skuggar á eftir þessari með það var kannski einn eða eitthvað eða engin elta hínaflugurna svo vorum við. Þá setjum ég þetta hérna þá svona og stýttum við þetta pínu liti tegna þið svona og setjum svo restina þessar tvær lappir hérna niður og ef við viljið grátt byggjum við að döbba hérna á hausinu áni það er alveg þú veist pláss fyrir
að lita hausinn á henni, það að það væri þá eitthvað neginn orange stöpp, eitthvað svona sem að væri raukt eða orange og væri þá eitthvað í líkingu við augun, svona sem myndi harmonera við augun. Ok, ekki hérna drepa með það neitt, en ég veit þetta ekki fallegasta flugan í boxinu. Hún vígaleg, kynni ykkur að segja. Jú, hún líklegt til þess að vía, ekki vía. Vega, fisk. Svo þurfum að líta hérna fyrir framan þegar augum fara ekki á stað. Þurfum að byggja upp svona bunga hérna fyrir framan. Getið haft augum framar en upp á þyngdina ég vil hafa við þetta aðtalega. Hún eru réttar í vatninu og hans minni G-kreifing á henni, minni hún upp á niður reyfing. Og ég vil hafa þetta svona út af því að hérna er að við þetta með söklínu og strypið þetta alveg liftur rætt alveg á 300 km hrað. Ef við fáum fisk bara 10-8-10 punda örygglega upp í við þeim, ég held að vera það stóð alveg fukk stór. Ég var með flugu í kjeftinu sem stærri en þessi, þetta nýtt á krók 4, við erum að tala krók með 2, með víðu gapi. Brons, svona augum, sértrú, svona mjög þykk og gemtjensirefni og svo svörtu marabúi skotið. Það er endilega látt mér vita, taka mynda flugunni og senda mér því að þetta getur verið flugan mín sem að fiskurinn sleit hjá mér í fyrra. Ég var búin að vera með hann á í smá stund, maður eitthvað kannski, þú veist, halva mínúti eitthvað, þá bara ding, fór hann bara með þetta að sleita þess að tvinna. 18.12. En, þið vitið hvað ég að gera. Senda like á vídeoði, deilaði, gera þess aðskurinn rásinu og allt það og fó endilega styrkja rásinu þegar við erum búin að fá hljóðsmiðuna frýtt. Þakku öllum sem hafa styrkt, þú veist, feitar þakki til þeirra. En að því þetta er frýtt og ég ætla ekki að vera með eitthvað áskrifta kerfi þá með ég alveg styrkja rásina, þú veist, upp á. Já, þú veist, það er með heilsubrestur hjá mér núna í febrúar alveg massif. Ég er bara rétt að stíga upp á því núna. Þið miður, það hefur áhrif á brútusinn og vídjóunum og öllum. Og vona bara að það verið til friðs í framtíðinni, en maður eins og sinni, það veit enginn sína æfina fyrir öllir og allt þetta. En þá er þessi hérna nafnlausa fluga, þegar mig kom með hugmyndanafni í komment, þetta er eins og við sjáum, mjög lifandi. Og treystu mér, þetta virkar, allavega í urriða og ég fekk það til við veðvötnum. Kom með tilhuga nafni í komment og nafni sem ég er vel, það verður eitthvað vinningur. Þið er hóðað eitthvað. Semperfly. Sjáumst. Takk fyrir áhörðu og sjáumst hér að svo hvað til næsta vídeo. Takk.